Upasok upasika lok, hoda batta no hoba, udi no jeba. Dhormo hoda hode abar udi gele, hoda batta hole, inni unni judi ole ekka elomelo oi. Mon di suri suri dibar ode ar tomar lab obo. To upasok upasika lok, Bhogoban Buddho mui helle jiyottun phagottun ecchong, sibeyo NBR-ot sagori gore, Sidiyangot, bhalo posto dagi aide, officially dage. Ta iyot mui ekkan dhormo desona guri ecchong. Te helle more phone dedonne, "Bhante, ecche je desonani docchi, amar hub upokar oye Bhante. Jode bode iyan olode amar gom lakke. Ei desonani Bhante palle male protiti jagat Bhante dibar chesta goriss. Ar ekku sigibar age, janibar age, bujibar age." De, to upasok upasika lok, te mui sei odokkani protipikkitte mui hoda batta hongor, judiyo ba mo golabo bange. Ebara din mane continue pang oddo, rette olode ekka bange, tar pore mui jiddur hobar chesta gorim. Bhogoban Buddho ekkan hoda batta hoye, "Dullabhañca manussattam Buddho pado ca dullabho, puñño karo sampotti ca dhammang parabang dullabhang." Ekkan Sutro Pitogot hoda agede, "Dullabhañca manussattam," pittibit jidukko sotto prani agon, monot rageba, ba prani, hajar hajar, hajar hajar, osongkho songkhok prani agon. Siyottun moddhe arekko prani olode ami ekko manuchun, monot rageba. Jar hase hos, takei bole manuj, monot rageba de. Tahole upasok upasika lok, ujjan har thai, ekmatro mani thai di. Hoyto tijjo logot, predo logot, osu logot, se mani olode tijjo logot manje no thai. O, se prani no thai di ai. Tahole manuchun no thai. Ei bidai Bhogoban Buddho hoide, "Jar hase hos, takei bole manuj." Tar mane gyan thai di olode manujo. He, tare manuj hoi diye de, ujjan thai di ai. Tahole edikke gurinei guri Bhogoban Buddho sonitte hoyede ei pittimit dullabhañca manussattam, otit jormo, jormo jormantore judi dano parami, silo parami, bhabona parami, odhisthan parami, khanti parami, moitri parami, sotto parami, edikke guri dochchan parami hoda Buddho hoye. Ei punyo judi haro upasok upasika judi no thai, ago jonomot judi no thai, jormo jormantore huge porimane judi parami no thai, manob jibonot bile jormo oi no pare. Monot rageba, bohut ago jonomot punyo tha poribo. He? Te olode mani hule pebo de, mani jonom pebo de. Ei senotte Bhogoban Buddho hoye, mane hule ecche ami hodok punyor phole, Buddho hoye ei jonoman no pai mone hole. Jara peyon mane jonom hoye Buddho Bhogoban, tara dokke ei pittimi nei bhaggoban. Sitte suno upasok upasika lok, Buddho hoye hodagan, sujog ecche tomar begor nirban sukkan togebar. Heyo judi jebar so porom sugo nirbanot, jormo obode tattun age mane jibonot. Sommok Pocchek Srabok Buddho jidukkun jiyon nirbanot, manob kule jormo lab guri, parami punno guri, bege jiyon nirbanot. Aro ekkan hoda age, suno upasok upasika lok, manob kule eccho bili gorbo ohongkar guri pap gurinei thebar noi. Didin dinne jinghani loi hoidin para bajibong, ecche nole helle ami ekdin muribong. Jormo jora bedi mrittuttun hiyoi sari no paribong. Jormo ole mora pore ei pittimir niyom. Punyo hame togelo dugor sotto nirottan. Pap gurine borba no diba, dol mani jonoman, dol mani jonoman. De, tahole upasok upasika lok, iyottun hi pei ami? Monot rageba de, tomar ekka hoda batta hongor mui. Tahole ei mane hullo, senotte ottonto guruttopurno bidai. Senotte ole monot rageba de, ei manob kulottun, senotte olode mane hule ecche ami hodok punyor phole, Buddho hoye ei jonoman no pai mone hole. He, tahole punyor phole mane hule peye. Te arekkan olode Buddho hintu Bhogoban Buddho mohamanob gona hojiyonne, aro mone holeyo no pebe. Karon tui judi ekbar judi manob kul arai pei paiyo. Karon hara no pai ar. He, to Bhogoban Buddho siyot upoma gocche hi? Jemon toma hure Cox's Bazar age. He, Cox's Bazar birat sea beach sagor age o. Siyottun moddhe upasok upasika lok, te Bhogoban Buddhottun Anando Bhante pijor ecche de, Bhogoban, sigon ekkan pabe manye homba hormo phol oi uri pare, dangor ekkan pabe mane olode manye huddur gotana dukko di pare, hosto di pare. Ta edikke gurinei guri upasok upasika lok Bhogoban Buddho olode ekkan upoma gocche. He, upoma dire bujiye de ai. Dangor pattor ok, sigon pattor ok, judi real judi pattor oi, sagorot judi fele dile male, pattor bo dubi no dubibo? Te hotte judi real pattor oi, judi bhari oi de oi, obicche gurinei se pattor bo sagorot tole te dubiboi. He, hoito ba oba sogo ba sigalok ei se pattor bo toyene sunno pebo ar. He, hudu hocche hini de. Ei thik todrup olode sigon ekkan pap manjore toleni mokkene jai oi. Monot rageba, bujo? Tahole Bhogoban Buddho senotte hoide sigon pappano no guriba, dangor pabo no guriba, moddhom pabo no guriba. He, hintu Bhogoban Buddho punyo guribatte hoye, sigon punyo goro, dangor punyo goro, moddhom punyo goro. He, tahole edikke guri guri upasok upasika lok, ei je Bhogoban Buddho senotte hoyede olode, je ham gorle poredi mono duk pai, hani hani se manuccho jorme jorme jinghaniyan jai, se anye duk paide kormo, norogot jaide kormo, eyo jibonot hosto paide kormo, hono jonor no gorana gom. Bojong pele, pappan pele nei, lona gom, je dhormo uttom. Bujjo to de? Tahole jiyan uttom siyan Bhogoban Buddho hoye, emon kormo no guriba, jei kormo golle mane jormo jormantore toleni mokke pora puribo, tijjo logot ja puribo, preto logot ja puribo, osur logot ja puribo, norogot ja puribo, manob kulot ele male, upasok nana babotte ghat, protighat, rog bedi, ta pore ne ayu sompotti no pebo, olpo ayu obo, nana babotte pap sristi olo, pap obo, se papor phole olode sikke ontorai sristi guribo. Ei sedokke pabo kormo Bhogoban Buddho no guribatte mana gocche. Bujo? Ei se je ham gorle poredi mono duk pai, hani hani se manucchor jinghaniyan jai. Hono hono manujor tumi siyo, jibon suk nei se. Oi na, na siyo de tumi? E? Nahi suk age tomar? Haro jonor suk nei, hono rage bade. Dangor manujor suk nei, medium manujor suk nei, ekkan nimno level-o manujor suk nei. Bujo to? Te sibe hi? Hono hono manujor olode sugo age, sugo mane olode sugo nei. Tahole sukkan manjore, hub manjore dora de. Hintu dukkan prosur manjore dora de. Oi na noi? E? Ene to bekkune manuchune suk toan. He? Hi suk? Nana babotte suk toan do. Tahole upasika lok, sukkan hintu manjore dora no de. Hub hom se hom suk manjore sukkan dora de, hintu dukkan sob somoi upasok upasika gune gune thai. He? Ei senotte Buddho hoyede, je ham gorle poredi mono duk pai, jorme jorme se manucchor duge duge jinghaniyan jai. Se anye pabo kormo hono jonor no gorana gom. Pappan pelene lona gom, je dhormoan uttom. Tahole uttoman huban? Ecche uttoman olode ecche Buddho dan gurila, Songho dan gurila, Ostopori dan gurila, tahole sutro sunila, Bhogoban Buddho mukho nijej bani sunila. Tahole obosso iyan olo uttom. Ei uttoman olode, ei punyo gurile mane, ihokale suk oi, porokale suk oi, mone rage bade. Eh? Tahole jidu sat jormo oleyo, dol jibonan dol obo. Ekkan dol mane jormo obo aide. Ei senotte olode ei punyoan mohamanob gone olode tara prosongsa guri jeyon. Ei punyoan olode mohamanob gone upasok upasika lok guribatte hoyon. Iyan mone rageba, he? Tahole ei je senotte se tore ekka hoda batta bole dilung mui, upasok upasika lok, ei senotte mane jonom arele tahole ar harai no pai ar. Mone rageba. Ei senotte mane jibonan no aro para. He? Senotte soda sorboda sob somoi Bhogoban Buddho kusol loi thebatte hoye, punyo loi thebatte hoye, punyo sitto loi thebatte hoye, punyo mon loi thebatte hoye. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide, ei punyo mon, punyo sitto, punyo mon thele male, tahole Bhogoban Buddho hoide parami juo loi nirban jebatte hoye. He, bekkunore nirban jebatte hoye. Karon songsarot jormo ole dukko sristi agede, hosto agede. Nonei? Tahole edikke guri guri upasok upasika lok, manuj hintu bibhinno dokke ei pittimit dega jai. Mone rageba. He, bibhinno dokke manuj dega jai. Te ekkene judi dega gele hon dokke mui tara upoma dinei bujibar sale male, docche upasok upasika lok, ama hil murolle sadigangot. Jemon ami Bandorbano duri pari, ami Rangamattiyo duri pari, ami Harasuri duri pari. Jarattun sauri age, toma batte sauri age, tara hintu sauri loi jibon dharon goron, oi na noi? Ta arottun jarattun sauri nei, hoito tara bebsa gore, bebsa loi tara jibon dharon goron. Ta ek dagi upasok upasika sauri no thele male, aro ekka bebsa no thele male, tara to hi oye, bui thai. Bui thai de nonei? E, te bui loi bagan loi tara bebsa goron. Te, iye, bagan loi, bui loi guri guri tara jibon ekka sole. Hintu jarattun sauriyo nei, bebsao nei, otoba olode buiyo nei. Te tara hine jibon dharon goron? Ek sreni manuj agonne, jum guri guri han. Hanne noi? Eh? Jum guri guri han to. Tahole ubasok ubasika lok jum guri han. Ei ekkan upoma dinei tomare bujebar chesta gorim mui. Dhoccho ekko manuj birat ekkan jum habbe. Bujo? Jum habinei habi ubasok ubasika lok ekdom mane olode juman poriskar guri sulle. Poriskar guri sulinei suli. Te se manuccho jekke dhan pujibar somoy ecche, se manuccho olode te ekkan bedirikke ham gocche. Ontokke bedirikke sei oiyanot, ei olode sei mane olode jumanot te dhan no hujire no huji. Siyot mane hi gocchon, ubasok ubasika lok, te bana bini siyot dhan sitte de. Dhan sitte de ai. Dhan pujon ni sidon ne jumot? Eh? Pujon ne do? Na sidon ne? Pujon ne. Te olode no puje. Bana jumanot dhan sitte de. Jala side para. Ten hi oye? Se dhanun tin bhage bibhokto oi pocchon. Ek dagi pocchon silo ugure, ek dagi pocchon bola madi ugure, ek dagi pocchon ta mora madi ugure. Hoda dole dale suna puribo, nole aram no pebo. Bujo? Hoi bhag oyon ne? Tin bhag. Ek bhag silot pocchon, silot pocchon, arek bhag pocchon hi? Bola madi ba urbor khetrot, arek bhag pocchon olode hubot? Mora madi. Bujo? Te ubasok ubasika lok jiun silo ugure pocchon. Te silo ugure hi tak udon ni no udon? Eh? Jiun pocchon ene, se muri jiyon noi. Jonomot dekko de bujo, ba ami dekke de bujo, silot oi dhan ude de. Ekkere suge jiyon noi bile, muri jiyon noi de. Te ubasok ubasika lok aro hi oye? Jiun mora madi ugure pocchon, mora madi. Siun olode mora madi oyon hi oye, ubasok ubasika lok. Hiju bile thaj pene utton, hiju utton nai. Aro thanye pene bile aro muri jiyon noi. Mora madi oyon. Tar mane hiju utton. Ekka aro thos no pai, gorom pocche, aro muri jiyon noi. Siyon mora madi oyon. Tai jiyon olode ubasok ubasika lok bola madi ugure pocchon, tar mane urbor khetrot pocchon. Siun ekkere dol bile bor bor bile dhano iye thurun icchon nei. Ekkere bola guri icchon. De. Te ubasok ubasika lok thik todrup adamot, somajot, ar olode mone ragebade ubasok ubasika lok ba sohorot ok, jidu odo sat, tin sreni manuj than, tin prokar manuj lab peba. Bujjo to? Ek dagi silot pocche ba manuj lab peba, ek dagi olode mora madi, mora madi dhano ba manuj lab peba, ek dagi ekka bola madi, bola madi ba manuj lab peba. Ele hon dokke? Hudukkun ubasok ubasika agonne, de, hajar dhormoan gude gude, gude gude, gude gude, gude habede tare habede. Bujo to? Hajar gude gude habede tare dhormoan. Honodin tara dhormo hodon no ejon. E, punyo no guribak, dano no guribak, silo no parebak, bhabona no guribak, bhikkhu songho pele aro gubi gobon si aro sujug pele onade. No gobon ne? E, boide hiye thaur hobak go. E, boide boide hanon ebode. E, boide hiye thaur ola mala mui honge, eto porobo jalo oi honge mui. E, ben noi, ek maj thago oi porobo jalo. E, ami jette bojor ecche, bojor ecche, era olode 20, 21, 22 bojor bojor ecche hadi diloi ami, niyo ni mili ni ai de. Tahole ubasok ubasika lok, mui honge olode tumi ejo, porobo jalo. Boide hiye thaur nahi hammo thaur? E? Jidu to sa, thebak do hudukkun ya de. Tahole ubasok ubasika lok, sedikke ek sreni manuj agonne, ekkere poro sojja, poro ninda, poro hoda hobak. Mone ragebade. Dano no guribak, silo no guribak, bhabona no guribak, ar dhormo punyo gotte siye dar hiyong gele male hingse goron aro. Bogdani oye de, kono kono hiyong jai de. Ibak sreni manuj no age ni? Agon do? E? Tahole sibe honodin prokrito dharmik noi. Hitte noi, Bhogoban Buddho hoyede, jara dharmik obak, jara gyani obak, jara mane olode monan dol obo, se manuccho olode poro duj gun no togenei nijore togo. Pore jiyan gottak sat, sube sabe thago. Tumi nije hi goror, diba sindi sok, nijore nije punyo podok thik rago, pore jiyan obo ok, mone rageba. Bujjo to? Tahole ubasok ubasika lok, tomare ekka hoda batta hoi dongor mui, jara ottonto dharmik, jara gyani, jara dhormo gyan age, jara mane olode mane Manob jibon sarthok guribar san, manob jibon harami jubol guribar san, nirbana jodi jebar san, jara uccho hule, dhoni hule, sreshti hule, raja hule, protirup de, siloban bap ma attiyo swajon gidu hudume jormo obar san, jara srotapan obar san, jara sokridagami obar san, jara onagami margo phol lab guribar san, jara orohotto margo phol lab guribar san, tara honodin porosojja, poroninda tara no guribak. Emon ki dhormo punyo guribak, manjore punyo kormo gotte se utsah guribakke, tara nirutsah no guribak, tara mane hingse no guribak. Ei sonitte Bhogoban Buddho hoyede hodan, hoyede aro dhormo hodar moddhe hoyede, poro duj gun no togenei nijore togo. Hi hare togo ebade? Bana poribar tukko family member agon. Hene suge theba, hene dole theba, posabar hene balet guriba, posabar hene susikkito guri tuliba, posabar hene high educated guriba, posabar hene dhormo susikkito diba, posabar hene olode educated mane guriba, hene mane general sikka diba, posabar hene bini hene guriba, posabar hene noitikota adorso binoy sigeba, swami stri husband wife hene dora docche guri theba, hene dibe dibe heba, hene punyo kormo guriba, ei se sinde loi theba de. Ei sette Buddho hoide poro duj gun no togenei nijore togo, hilo togebatte, manuj jone togebatte no hoi. Giyan dinei togebatte Buddho hoyede. Nijore togo. Pore jiyan gottak sat sube sabe thago. Je je guriba guriba goro. Mone rageba de. Upasok upasika ek sreni manuj agonde sot hijen huyong mui. Acha, manjore bujebar sa. No bujon se, ekke bekkun manuj giyan, giyani soda. Oni na noi, siyo de, bekkun giyani. Sikkito bo olode giyani hoi, osikkito bo giyani, giyani soda ikkine de. Tahole upasok upasika rosente mone rageba de tomare hoda batta hong, ekkine olode bekkun giyani. Social media, hoto pondito hoda, ei hoda, se hoda no honne, nole honne, live de, bibhinno hoda de, tahole to bekkun giyani de, tahole upasok upasika loksan ittade mone rageba de, siyan noi, tumi nije hi goror? Diba sindi so, nijore nije punyo podot thik rago, pore jiyan obo ok, Buddho hoyede, bujo, poro hoda, poro ninda, poro sojja no gurinei iyeni ses nei. Hono siyeni somoda nei mone rageba de. Ei je tumi nije hi goror diba sindi so, nijore nije punyo podot, dhormo podot, sothik podot, nirbana podot thik rago, pore jiyan obo ok. Tahole bortomanan dol dol ole bobissot hi obo? Dol obo. Bujo to? Mone rageba de. Bortomanan dol ole bobissot dol oi. Sente mone rageba de. Ei sente upasok upasika lok edikke gurinei guri, hudukkune dhormo hoda jotoi bar gude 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 habede. Onodi dhormo hoda ne jan sigun. Ek sreni manuj agon esi. Hingse goro no? Ei sibe olode silo pojje danu. No, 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 no. Hone ne? Silo pojje danu udon ni no udon? Ei, se sreni manuccho margo phol, orohot, suk, nirban, sei margo bij no udibo, mone rageba de. Aro hudukkun upasok upasika agone, ah, bhante holo do holo, omuk bhante holo, somuk bhante holo, hudukkun agone ai, holo, ba Kurunadi bhante holo, ba Kurunadi bhante sekke dhormo hoda hor, Alodila babona kento icchon, hara icchon, ba dhormo hoda hor, othoba upasok upasikara bhante hodani do hub gom lagilo, hodatte hodat, bhante dol hoda hoi jiyegoi, palebonge, ta husband-ore hotte, ba ta wife-ore hotte, ba bhei bonore hotte, palebonge, bhante hoda duribonge. Te ami jana pore niyom, 2 din, 3 din, 4 din, 5 din, sapta hoito 2 tin maj, hoyek maj paliye dhormo. Dhormo paliye ai. Aro puri peliyo. Nei ar. Uniccho boide holo bara jiye uju uju sucching ha. Aro dhormo puri peliyo. De. Tahole upasok upasika lok. Sibe olode mora mari no pai ek sreni manuj agon. Dhormoan hoyek maj asoron guribak, palon guribak, ba hoyek bojor guribak. Onekkan ghat pudigat oye, onekkan problem oye. He, ta hi oye? Te se manuchun olode bhante hoda loi, hoi din mane dhormo parebak, hiyongot jebak, ghat pudigat ole male aro hiyongot no jana. Dhormo punyo no gorana, dano no gorana, silo no gorana, bhabona no gorana, punyo no gorana, hiyongot no jana. Ei sibe olode mora mari dan. Oi hiju ju udon, honye bere aro muri jan. Sedokke sirin ekko manuj age. Oi na noi? Ekka dhormo hoyek bojor hoyek maj goron sede, aro nei ar. Se sirin ekko manuj age. Ta aro hudukkun upasok upasika agonne. Jotoi jibonot ghat pudigat ok na keno, sara jibon Buddhor proti shraddha, dhormor proti shraddha, songhor proti shraddha, bap-mar proti shraddha, mone rageba, borjonor proti shraddha, somman jinissan age. Siune jibon jotoi jekke otok keno, te honodin olode dhormo to sudo no obo. Te samorthono dan guribo, Ponchosilo nikhut guri palon guribo, bhabona guribar chesta guribo, punyo kormo guribar chesta guribo, parami jugol guribar chesta guribo, jodo gattu degong ta ham te guribo de, punyo ham guribo de. Ei sibe olode upasok upasika, sibe olode bolomadi dan. Oi bolomadi jemon je hono bij biji sara tui. Dal laga, bij biji sala, se bolomadi lagele ba urbo keto lagele mane udede, jum jum udede. Ei sibeyo upasok upasika lok, sonotte judi lage janile male, mone ragebade, jar ontorot sroddha thai, ja ontorot upasok upasika lok, mone ragebade, Buddho dhormo proti sroddha thai, songho proti sroddha thai, jibe dhormoan jothajotho achoron gorer, emon ki olode practically achoron gorer, halar, onudhabon onukoron gorer, research gorer, Buddho dhormoan aro palon gorer, dan sil bhabona gorer, punyo kormo gorer, tahole upasok upasika olode bolomadi, ei bolomadi danot mone ragebade, ja udile male bekkune jor dole dale ude, ei sibeyo sorgo mokko nirban margo phol ekdinedi udibo. Mone ragebade. Ekdinedi margo phol pebo sibe, mone ragebade. Baji thale ei jibonot tiya poje dhon dol ortho sompotti pura guri thebo. Te se manuccho ei jibonot o nirogi sugi diro oi thebo, ayu borno suk bol progga lab obo. Te murileo sibe olode uccho dhoni hule sitte jormo obo, pudi rup bile jormo obo, tar pore margo phol obo. Upasode, ei sonotte olode mone ragebade, sonotte olode ei se srini manuccho olode bolomadi dan. Dol guri udonne. Te, tahole upasok upasika lok, ekke mor hoda olode, tumi hi oba? Mor ekke hoda. Apsara pode, mor ekkene hoda olode tumi hi oba? Silo poje dan oba? Na mora madi dan oba? Na bolomadi dan oba? Eka hoicha de. Bolomadi dan oba se dari. Eh? Bolomadi dan oba se. Hijeni hi oba? Eh? Chesta guriba de, obossoi chesta gora puribo, bolomadi. Karon mora madi dole male no obo, mora madi hissu jemon noi, sekkene jonmiyo, jonminei hissu no olo tomar, tale paramiya jugol no olo. Bujjo to? Tahole olode mora madi dole no obo. Ar hissu udile male lab hi olo? Judi ete hene pele male aro muri jan noi. Tahole upasok upasika mone ragebade bolomadi dan. He? Ei se bolomadi dan obar chesta guriba. Tahole upasok upasika lok mile jemon Apsara ekkan are hoda hoye de olode hi, bade ami idu sedokken nei. Tar mane olode, tahole mui mone guri mesale e Cox's Bazar tumi ja, jut ago ai. Ebe ekkan bolomadi parapang tahole. Bolomadi obode o? Toma elaka obode? Eh? He, dora docche ago. Tahole oi je mui to parapang ecche bana, tar di din obode tumi bana puri parbo. Tahole ecche balukko manuj oyo. Tahole dora docche ago. Tahole mone goronge tomar Buddho proti sroddha age, dhormor proti sroddha age, songhor proti sroddha age. Tahole sroddha jokke age, jokke dharmik jokke tumi tahole bekkun da dakke guri gurai, bolomadi mui mone gori mui. Jodi upasok upasika lok ei iyan jedok din ei elakat thago, ba jidu sede sat, jodi ei elakabo jodi bolomadi ole male, tahole sob somoi ei elakat margo pholo saj obo, orohoto saj obo, nirbano saj obo. Bile ham dokke, ami no ole aro bhante ebak, ami no ole aro bhante ebak, aro no ole aro bhante ebak, na ebak bhante sek gurinei? Ejon do, already ejon ecchon, ami ecche. Te ami ecche aro ebong, ami tomar age pije ebong, ho? Tahole mone ragebe hali margo pholo saj obo. Karon jehetu iye bolomadi agede. Bujo to? Jenotte urbor hi? Sroddha. Bujo to de? Urbor hi? Monan dol. Eh? Urbor hi? Olode bekkun olode punyoban paromiban manuchun de. Ei senotte Bhogoban Buddho upasok upasika lok sei dharmik manuj, gom moner manuj, Buddho dhormo somproti sroddhaban manuj oidu, Bhogoban Buddho je je bocchonot dhormo dan dibalette hoyede. Osroddha idu sin no jebatte no hoi. Mone rageba. Dussil manye idu jebatte no hoi. He? Tahole olode sroddhaban jiyot gele tor ekkan bekkune upohar obo. He? Dhormo gyan pebak, dhormo sukku mane udoy obo. Emon ki olode parami jugol obo. Sidikke jagat Bhogoban Buddho jebatte hoye. Mone rageba de. Tahole upasok upasika lok edikke gurine guri senotte mone rageba de. Tomare je hodan hongor mui, ei senotte gurine ei je tomar je tumiyo hoye ami bhante, ami hoye je jala bolomadi obong hoyo, he? Othoba ei hobo hoyo. Tahole ei bolomadi obatte jene je senotte olode ei manob kullo parami jugol gora puribo de. Sommok Pocchek Srabok Buddho jidukkun jiyon nirbanot, jidukkun koti koti Buddho utponno jiyon noi. Bujo? Aro hon samnedi hon Buddho bo ejer? Arjo Mitra Buddho. Aro hon Buddho bo ejer? Ono hobor mane hoiso. Sanitte dhormo hoda suna pore de. Bujo? Ei je Arjo Mitra Buddho hoda hoiyo, sunyo de badu hoiyo, hono bhante hoda tora hoiyo na. Ba sunyo desonat, Arjo Mitro Buddho ebo. Ta bhante ne hoyone, hoyone bana ukko Buddho hoda hoidon ne. He? Aro dosso Buddho samnedi etton. Mono rageba hoibe Buddho? Dosso Buddho, Ram Buddho, Dharmaraj Buddho, Dharmaswami Buddho, Debodebo Buddho, Rongsumini Buddho, Tissho Buddho, Sumongol Buddho, Debo Arjo Buddho, Norosingho Buddho, Arjo Mitro Buddho. Mono rageba? Ei senotte mono rageba, iyen hub guruttopurno bisoy. Ei senotte olode upasok ei dosso Buddho etton. Ei senotte mono rageba, samnedi Arjo Mitro Buddho soho. Ei siyot jara ekke punyo parami jugal gotton, mono rageba de, ei se Buddho lab pebak, orohot oi paribak, nirbanot jei paribakkoi, ei se parami punno guriba de de. Ei senotte upasok upasika lok, ei jinis tomare somotte, ei je tomare mui, ei parami jugal gotte, ei senotte pittimit jidukko koti koti Buddho utpunno oi jeyonnoi, mono rageba. Ami do Adit Buddho pujo guri, mone guri ami Adit Buddho utpunno oi jeyonnoi. Na, upasok upasika lok, Bhogoban Buddho hoide, "Ete saisa sambuddha aneka sata kotiyo, sabbe Buddha sama sama, sabbe Buddha mahidhiga." Ei pittimit, ei bhobo chokkorot, ei pittimit onek soto koti koti Buddho utpunno oi jeyonnoi. Bujo? Upasok upasika lok, hoda hub dole mon di sunyo. Te Buddho dare jara lab pan, tara nirban jannoi. Buddho hoda ekkan sunile orohot on, nirban jannoi. Buddhore durotto sunile, degile male nirban jannoi, orohot on. Ta lab pele orohot on. Upasok upasika lok. Ta ei soto koti koti Buddho utpodo o jade siye, tumi hudu ela, ami hudu elong. Ejo nirban jei no pari de. Ejo jonmo jora bedi miri nadokko pilibo sole. Oi na noi? Hoda hub dole sunyo, mono rageba de. E? Ta Buddho dare jara nirban jannoi. Bhogoban sinni oronge. Eto koti koti Buddho utponno oi jade siyot. Mui hudu elung? Tumi hudu ela? Hitte nirban jei no pari? Ami hoitam de. Nirban jei no pari. Hoito mui edikke mone gorong ni. Edikke horbo. Ekbar bile norogot gele koti koti bojjor norogot bhog gora pore. Te pittimit Buddho ekkan aji 90 bojor te ekkan bana Buddho. Te norogot koti koti bojjor norok jona bhog gotte siye pittimi hoibo Buddho utpunno oi jeyonnoi, tumi ami hobor no pai. Hoito sekke oi pare. Hoito edikke oi pare. Pujjo Bonobhante jekke elo. Ramatte Rajbono Biharo hure hure. Pujjo Bonobhante no elo, bhikkhu songho no ela. Se hure hure mod bejon. Oi na noi? Tui hobor pebe? Tui hobor pebe? Ase ase mod bejon. Tahole sara got tole hi anna thai? Bonobhante dolo sorgo mokko nirban hoda hoi der, hoi diye. Ekta pap guri guri royon. Siyon nirban jeba. Hoito ami Buddho de lab piye parapang de, Bonobhante baje de lab piye ni. Ha, ami hoda dano hoda bicche no je, silo hoda bicche no je, tumi ami de bhabona hoda bicche no je, o sorgo mokko nirban bicche no je, bana bocche de parapang. Ei se eto guritte. Upasok upasika lok, o. Tahole iyottun mono ragebade ekkan hoda batta hong tomare mui, upasok upasika lok. Ei pittimit jidukkun soto soto Buddho utponno oi jeyon, sommok pocchek srabok Buddho jidukkun jeyon nirbanot, manob kule jonmo lab guri, parami punno guri, bege jeyon nirbanot. Hono jonmottun, hono sottottun okko Buddho nirban no jai oi, mono ragebade bekkun manob kule jonmo oyon, bekkun manob kulot parami punno gocchonne, bekkun manob kulottun nirban jeyonne. Mono ragebade. Bujo? Buddho hoda hotte matro. Se aro debogono hoda no, debogono hintu sorgottun ei nirban jeyon. Debota orot, Brahma orot oyon de. Sibe olode hintu Buddho hoda hotte. Ei sommok sombuddho, pocchek Buddho, srabok Buddho, sruto Buddho, bek nirban jeyon manob kulottun. Tahole manob kullo, hintu upasok upasika lok, ei Bhogoban Buddho jai senotte hina prosongsa gocchonne manob kullo, parami punno gocchonne de. Ei senotte sommok pocchek srabok Buddho jidukkun jeyon nirbanot, manob kule jonmo lab guri, parami punno guri bege jeyon nirbanot. Mono ragebade. Aro ekkan hoda age, upasok upasika lok, manob kule eccho bili gorbo, ohongkar, emon pap gurine thebar noi. Bujo de? Thai gorbo no guriba, ohongkar no guriba, pap no guriba. Bujo? Ejenotte ohongkar thebar noi. Arekkan hoda bade, di tin dinne jinghani loi hoi din para bajibong. Ecche nole elle ami ekdin na ekdin bege muribong. Muribong na muribong? Jibone short life. Mono ragebade. Hintu short life-or moddhe onek tomar amar asa akankha se aro. Mono ragebade. Onek asa akankha noi? Ei guribong, sei guribong, ei guribong, sei guribong, sekke noi? Asa akankha de. Hintu upasok upasika se asa akankha mono ajan no purai. Endikke hobo, ekko hana naitto aro ekko hana nilibo. Dibe hana naitto aro paccho niliba jibonor moddhe. 10 naitto aro 100 niliba. Sob somoy jibonot hana thaide nadi pure ne heje. Ei somotte ekkan aja purele arekkan aja bagi thai, ei aja o aja gotte gotte jinghaniyan hakke pure jai. Oi na noi? He? Na mijo da hono? He? Tumi sure ni noi? Ekkan aja purele arekkan aja bagi thai. Ei aja o aja gotte gotte hi jinghaniyan hakke pure jai. Buro oi oi. Moronan hai je, o. Jibonan pure jai de noi? Te mono aja no purai. Ei sonitte upasok upasika lok, Bhogoban Buddho Abhidhormot ekkan hoda batta hoi, mui hok mangadi gom lage hodan mottun. Jibonot orohot no ona porjonto, margo phol no ona porjonto, trishna hoi no ona porjonto, nirban no ona porjonto, haror mono aja puripuno noi. Ei siyan Bhogoban Buddho Abhidhormot hoyede, অপূর্ণ জীবন, হাজার সুখের স্বপ্ন নিয়ে, পৃথিবীতে যত বাঁচে জন, সব স্বপ্ন তাহাদের কখনো হয় না পূরণ। স্বপ্ন ভরা পৃথিবীতে কেউ কারোর নয়, বুক ভরা স্বপ্ন নিয়ে মানুষ শুধু বেঁচে রয়। ছিঁড়ে যায় সুখের বাঁধন, মরে যায় প্রিয়জন, তবু এই কথাটি থাকে না কেন স্মরণ? আপন হৃদয় গভীর মনে ভালোবাসবে তাকে অশ্রু ভরা নয়নে, শোকের কান্নায় একদিন হারাবে তাকে। চলে যাবে চিরতরে পৃথিবীর সবাইকে ছেড়ে, শতবার ডাকলেও আসবে না কভু ফিরে। রয়ে যাবে অতীতের স্মৃতি ভরাক্ষণ, ফুরাবে না মনের আশা। এই হলো মানব জীবন, এই হলো মানব জীবন। So, Buddho hodani hoto dol hoda o. Tahole upasok upasika lok, ami pittimi bugot jotoi bar jonmo loi, mono aja no purebo. Iyan ekkan nischit chironto sotto hoda, jiyan universal truth, chiro sotto. Mono aja no purai, orohot no ona porjonto. Ei senotte Buddho hoyede, jibonot onek gat puti gat, opurno jibon, puripunno noi de. হাজার সুখের স্বপ্ন নিয়ে পৃথিবীতে যত বাঁচে জন, hajar hajar ami sukor sopno degi, ei guribong, sei guribong, ei guribong, sopno degi de noi? হাজার সুখের স্বপ্ন নিয়ে পৃথিবীতে যত বাঁচে জন, Buddho hoyede sei sob sopno কখনো হয় না পূরণ। Sopno ani tor puripunno no obo. Hui, jiyan hoyong mui je. স্বপ্ন ভরা পৃথিবীতে কেউ কারোর নয়। Mone rageba de, judiyo ba ami hakkonye guri dega digi oi tomar loi ami, ba tumi nege moge hak hak dega digi oi, bap ma loi, attiyo sojon loi, jara tumi olode tomar family, jidukkun poribar family member ago, ba jidukkun attiyo sojon ago, ba bondhu bandhob ago, upasok upasika lok, bek olode hakkonye dega digi, mone rageba de. Hakkonye dega digi. Bile hondokke, ibe স্বপ্ন ভরা পৃথিবীতে কেউ কারোর নয়, বুক ভরা স্বপ্ন নিয়ে মানুষ শুধু বেঁচে রয়। Ek buk mono aja loi ami bosobas guri, baji thei o. Edikke gotte gotte upasok upasika lok hi oye horbo? Ei guribong, sei guribong gotte gotte hotat gurinei ছিঁড়ে যায় সুখের বাঁধন। ছিঁড়ে mane olode bhangi jai de, hadi jai de, phele ja ji oi de, suker ban. Hoito mokko mori jai, nole nekko mori jai. Hoito mabo mori jai, hoito olode nekko mori jai. Hoito bappo mori, mabo mori jai, hoito bei mori jai, hoito bon mori jai, ba hoito attiyo sojon mori jan, ba po mori jai, ba ji mori jai. Hotat mone rageba de, manuj hoito bipode jai. ছিঁড়ে যায় সুখের বাঁধন, মরে যায় প্রিয়জন। Tara tui eto hoj paj gom pai. He, muri gelo, priyojon no arele tui. He, তবু এই কথাটি থাকে না কেন স্মরণ? Hitte amar soron no thai? Oto duk pei, hosto pei, jala pei, jontrona pei, he? Bhogoban Buddho hotte, আপন হৃদয়ে গভীর মনে ভালোবাসবে তাকে অশ্রু ভরা নয়নে। Jare tui pranottun hoj pai, homot gom pai, jare no dile tui thei no paroi. Sob somoi tore hai hure thebar mone hoi. Ei senikke olode upasok upasika lok, ei senikke olode ei se manuchchun hi ছিঁড়ে যায় সুখের বাঁধন, মরে যায় প্রিয়জন, থাকে না কেন স্মরণ? আপন হৃদয়ে গভীর মনে ভালোবাসবে তাকে অশ্রু ভরা নয়নে। Osru jore, sogani bore, noyone, শোকের কান্নায় একদিন হারাবে তাকে। Jare tui bei hoj paj bile, sei jinissan, priyo jinissan bile age bile durot suri jai goi. Iyan ekkan nischit Buddho hoide. Jar proti tui akristo obe, jar proti tor trishna age, jar proti tui hojpana age, jar proti tui tare hoj paj, ei senotte olode siyan bej bile durot suri jai de age jai goi. Siyen aga durot suni jai. Ei sonotte suker ban sini jabogoi, more jai priyojon, ei priyojonno muri jabogoi. He? Te edikke gurinei guri Bhogoban Buddho aro hoyede upasok upasika lok, চলে যাবে চিরতরে, পৃথিবীর সবাইকে ছেড়ে, শতবার ডাকলেও আসবে না কভু ফিরে। He? Sara jibonotte arebe tui. Hojpana manuccho, gom manuccho. He? চলে যাবে চিরতরে, পৃথিবীর সবাইকে ছেড়ে। Ma, bap, bhei bon, attiyo sojon, giye digun, bekkunore fele ja puribo goi. শতবার ডাকলেও আসবে না কভু ফিরে। 100 bar dak. He, 1000 bar dak. Aro dak. Aro again come back. Aro amoi dumoi back go. Ai aro. রয়ে যাবে অতীতের স্মৃতি ভরাক্ষণ। Bana thebo oide otiter sritiyani. Hi goccho, hi no goroj? He? Hi no goroj? Otite ভরাক্ষণ, ফুরাবে না মনের আশা। এই হলো মানব জীবন। Manob jibon no purai di, mono aja. Edik guri manob jibon sole de. Te, tahole edikke gurinei guri upasok upasika lok, mui hoda bore dongor, jangor, nilongor, baba erongor, iyene, iyora puribo. Ei je jidukkun kudi kudi Buddho puno jiyon beng iye jiyon oi, ei manob kulottun parami puno nirban jiyon bidai. Ei somotte iyot do tara gat kudi gat oyon, Buddho dai. Iyot do tara edikke guri je mui solokko hulung gat hobo hulung. Bekkune Buddho hone edikke lab peyon tarao. He, oto jonmot ei muri jiye, se muri jiye, bibhinno muri jiyon de. Tahole tarar jakka Buddho dai jakkana attiyo sojon giye diye mocchon. Ta amar no morot? Amar no moriba? Moribak do. Ei senotte olode upasok upasika lok, mrittu nischit, goti hintu onischit. Mone rageba de, mrittu nischit. Age ok pije ok, nischit muribong ami tumi ami. He, je hono somoyot mane muribong, mone rageba de. Hintu olode gotibo onischit. Goti senotte olode onischit. Moronor pore hudu jonmo lobong oi. Na tijjok preto osur lok norogot jebong, nahi uccho ole dhoni ole sreshti ole mane jebong, na sorgot jebong, na Brahmo logot jebong, nahi manob hule ebong de. Tahole upasok upasika edikke gurinei guri, sonotte latte hoda mui tomare hoda hongor mui. Sonotte Bhogoban Buddho sonotte hoyede olode gotibo nischit guribatte. Sonotte Buddho parami juol guribatte hoye. Dan sil bhabona punyo kormo hoda hoye. Sorgo mokko nirban hoda hoye. Binoyo hoda hoye, adorso hoda hoye, noitikota hoda hoye, dhormo punyo hoda hoye, sorgo mokko nirbano hoda hoye, pap punyo hoda hoye, norogo hoda hoye. Ei jai te norogo no jeba, tijjo logo no jeba, preto logo no jeba, osur logo no jeba, jeba de hudu? Nole dol jormo obo puribo. Hi jormo? Punyo loi. Mori gele hiyo jone? Jormo loi no ma pedot. Pabi gune uju guri puri jane norogot. Jara dharmik siloban, tara para sorgot jei, uccho guri nirban jan, jarattun trishna nei. Iyane onek jadok age bosok de, porenni mui bangi thomai do, iye ole mane sini bangi dim hodani de. Te mone rage bosok bosok, ei senotte ei manob jibone station, mone rage bade. Ei station-ottun olode ekkene ei mone rage bade, ei tui hi punyo gocchoj ba hi no goroj, ei senotte ittun olode muri gele hi hojone jonmo lolo ma pedot, ei te ma pedot jonmo onnoi. Aro mane pore jon odi ai, ui somane diyan nebo, murile mare, e mui toi do ejongor, ar no jemar, ei no jemar, ekka jode pode se oi je ama puro jonmo agede se siyani. Bujo? Ene bohut kisu age, iyani dega jai. Mori gele hi hojone jonmo lolo ma pedot, pabi gune uju guri puri jana norogot. Mone rageba de. Jara dan sil bhabona bicche no jan, punyo kormo bicche no jan, purbo jonmo bicche no jan, tara do promotto jinghani. Hawa dawa phutti guri anondo goro de. Ei siun, oi dulu bajot bo pani borele male. Dulu baj sini no sino? Lamba lamba pakku no, baja pakkun de. Dali bajale jurut porai diyo. Ei jurut norogot. Jara punyo kormo no goron, dhormo punyo bicche no jan. Pabi gune uju guri puri jana norogot. Jara dharmik siloban, tara para sorgot jei, mone rageba de. Jara silor proti socheton, ponchosil palon goron. Mone rageba, dan goron samortho, bhabona goron. Poribar surokka ragan, bekkune dhormomoy jibon japon goron. Ei jibone sorgo logot jebak, Brahmo logot jebak. Mane, bujo do? Ei somotte Brahmo logot jebak, sorgot jei, uccho guri nirban jan jarattun trishna nei. Jara bhabona guri guri margo phol obak, orhot obak. Dan guri guri dano parami puripunno guribak, silo parami puripunno obo, bhabona parami puripunno obo. Ei ekko hono ekko jonom ba ei jibonot ba samne jonomot ba je hono ekko jonomot, te ekka ekko Buddhore lab pebo, ekko orhot bhante lab pebo, ba ekko siloban bhante lab pebo. Hoda sunanar sate sate borat margo phol obo. Margo phol obo, orhot obo. Ei jonne te uccho guri nirban jan, nirban jan, jarattun trishna nei. Ar trishna khoy gocche de. Tahole upasok upasika lok, ei senotte olode ei punyoan proyojon age, dorkar age, mone rageba. Ei punyo betito, punyo sara Hono jibonot suk santi nei, iyan monot rageba. Ei siyan, iyan to sorbopori punyo lagede de. Ei jone upasok upasika lok, te latte hoda mui besi dirgho somoy no gurim ar, kichu hoda mui finishing tani. Te mui hodan sej guri dim upasok upasika lok. Ei senotte ecche tumi je giye tire mane tumi olode je punyo bhag dila. Nichcho bap, ma, ba attiyo sojon punyo bhag dila, na mane diyo de. Tahole ikkere mui tomare hoda hotka finishing di dongor upasok upasika lok. Jemon dhoccho, okko manuj jodi jormo hoite jodi okko manuj sokkun hano nei oi, hoda dole suna puribo, jormo hoite jodi okko manuj jodi sokkun hano nei oi, soi di no dege, te mabo tare duk habe habe dangor gor, bappo tareyo mane indi undi indi dangor gore. Dangor ode ode jekkene bere pare. Bere parile male, adi parile male, se han manuchor ekkan jinis lage. Hi lage hono ebar hoi hor bai? Okko ludik lage, ludik, ludik. Ludi, ludi. Ladi ba ludi ba ludik ho. Ye ekkui, he? Okko ludik lage. Tahole upasok upasika lok, se ludikko loi han manuccho todok, todok, todok guri berai, hi bole berai? Oi na noi? Ta hintu sei sokkun jokke te no dekke jokke upasok upasika lok sei muhuttobot ta ludikko sangadik ekko guruttopurno ekko jinis ekko thak ludikko. Oi na noi? Sogedi no dege to? Tahole ludikko thak sangadik se somoy guruttopurno. Aro ludikko tara olode tara pot degai di. Ba todo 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 guri jai di. He? Tahole se sangadik hub ekko guruttopurno tar ekkan jinis. He? Tahole upasok upasika lok hi oye? Ei se han manuccho berade, berade, berade dangor ode, ode bile hotat guri bile alo dege. Alo dege mane hi por dege de ai. Mane sokkun agedi andar ela, tekke por, por oi. Por dege. He? Te bile se han manuccho alo sondan gore. Alo ba poran tuai de, ma, etti andar elo. Ekke bilbilai, bile ekke bilbilai por tuai de. Ba to por. Ekke bekkani dege. Jekkene sogedi digibo, por ugure digibo, sekkene hintu se manuccho arekkan jinis pele de sekkene. Hi pele de hode? He? Ludikko pele de aro. Jekkene sokkune no dege sekke tar hub apon, emon bhabe mane guruttopurno sibe, jini ekkere sottomoy sibe iye tuai. Jekkene sogedi dege, alo dege, ekkene olode hubo ludikko pele diye ekkene, no lage ar, ar dege hitte lage aro. E? Tahole ei hoda hitte hobar silung mui, mone rageba. Upasok upasika lok, ei hodan hobar silunge mui. Ami jekke tumi ami, tumi ar ami, mui ba tui ba te, jekke ami sigon elong, jekke ma pedottun jormo oye, bujjo to? Sekkene amar bujibar moto khomota noi. Oi na noi? He? Na noi? Oye tomar? Oi sekkene sigon elong jokke ami khomota noi bidai sekkene han manuccho baite ami. Han manuccho baite ami sekkene. Ludikko sekke ama hona elo? Mama elo, baba elo. Oi na noi? Bappo mabo ludikko jemon manuccho todo todo dinne jai. E bappo mabo dangor no ona porjonto. He? Bappo mabo ludikko baite tar sayar baite onusoron sottomoy. Sibe tar elode, e sibe lakke. Lakke de noi upasok upasika lok? He, bappo mabo. Te ekkene upasok upasika lok, ei sekken ludikko olode bap maun. Han manuccho baite ludikko ai. Te dangor ode ode posa ba susikkito guri tulila, dharmik guri tulila, ba dharmik o no onnoi, sikkito guri tulonnoi. Saori bare duri dilak. Saori pelak, hobo pelo, jibo pelo. Sekkene oi hi hocchon, bej sikkito ole oi. Bej mane olode dangor ole oi. Ek dagi posaba olode bap mare pele don. Ui alo degon noi de. Alo hi? Ui sikkito oye noi de. Sikkito oye oi. Tahole upasok upasika lok aro hi? Saori diye bap mare ela pela goron. Gorone nonei? Iyan dekkonge mui. Bappore mabore buro ole male gorottun nile dinedi alada gor tuli don. Udonot. Monot rageba de, ekka guruttopurno hoda hoi jangor. De, upasok upasika lok, han manuccho bai te tui je alo dekkoi ba sagori goror ba sikkito oyoi, bap ma buro oi paron, bap ma muri je paron, monot rageba de. Bujo to? Ei sonotte monot rageba de tumi bap ma fele di nw pariba. Oi olode hi? Han manuccho jemon iye de, por dile mane hudukko fele de. Hudukko posoba olode mane olode bhalo position-ot gele mane hide bap mare oleyan goron fele don. Monot rageba de, dega ji. Siyan hintu binoy noi, binoy noi. Monot rageba. Abhidhormo dage upasok upasika lok, ma bo, ma bo, jekkene pobore jibore bile dud habai. Jekkene pobore jibore dud habai, siyot bile pobor proti, jibor proti mabor ottonto bile tar hojpana jonmai di. Siyan hite sneho hoi, sohag hoi. Bangla bhasai sneho, ottonto hojpana sneho jonmai pobore. Ei se oti hojpanattun, sneho, bhalobasattun, roktottun bile dud ijebe rupantorito oide. Monot rageba de. Ei senotte bap ma une honne tore mui bugor rokto habiyong. Honne noi? Ek pudo bugor rokto dam di nw paribe honne na ma une bappunre? Jode bode hoda. Monot rageba de, bujo? Joto, joto sadhu upasok upasika lok senotte monot rageba, bappo muri jokkoi, mabo muri jokkoi, bap baji age buro, bappo mabo. Senotte upasok upasika lok, han manuccho alo dege para, lodikko fele de para, tumi fele no do, fele no do. Bujo? Fele no do, fele no do, bap mare fele no do. Bap muri jokkoi, 100, boitte dorkar ole 50 bojor okkoi muri jeinei hon bulo olo para. 10 bojor, 5 bojor dokkoi, ba baji thadok. Ei senotte mata pita go ononto, upasok upasika lok, bap ma olode ononto gine adar, bap aro ma, monot rageba de, bap mare sot guri guri neje. Ebong ki Bhogoban Buddho porjonto jormo onei 7 din porani muri jiyegoi tamma. Bujo? Tammare rin sot guribatte, sorgot 7 borsa docche oi, tammare sara 3 mas porjonto Abhidhormo desona gurinei guri, ma rin sot guribatte Bhogoban Buddho ei Abhidhormo desona sorgot gocche oide, ei tamma orohot banenei, sidu nirban jiyegoi. Ta pore Jomok riddi degiyoi, Sudon rajare orohot banebatte. Ei se ta pore jakka bile Kobilabostu jiye, pinu soron gorelloi. Manuchchune loi hoi donnoi. O raja, to pobo man somman hedilo, hedilo, hedilo. Hi olo? Ama rajaro bongso te manuchchun bekke gorette. Bekke gorette. O, hotte jo, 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 ano, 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 hotte bile ano bile de. Te pore ta pobo ejo, Buddho ejo, sadharon mone hotte de ai. Ama inana buje no goron. Te bile ta be je jere je, jotto bile jum de adu dutte, ridi loitte, songobron gore lo, bile adu Buddho. Oma, te bile, ibe ta mo bo nei ar. Ibe ta Buddho, ibe ta mo de. Oi ta bore de, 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 olode, orhot banebatte, mukto guribatte. Ei senotte ta bore orhot bane baniye. Senotte upasok upasika lok senotte monot rageba de. Ei senotte Buddho ekkan hoda batta hoye de, hono manye tumi jodi hono ekkan punyo ham goro, ei hamar bobissote are jene nuo guri guri paro. Hakke hakke guribar monot aoj tuliba, jedok tumi punyo goro, sedok tumi sugi oba. Sedok tumi sugi oba. Tahole upasok upasika lok senotte monot rageba de, hono tumi jodi punyo kormo goro, je hono punyo kormo, bap mare jodi punyo kormo guri dode oi, jemon ekbar bhat khele noi, bare bare bhat kha pore, ekbar kadile noi, sara jibon kada pore, okko sulum guri guri, buji buji uri nw pariba, puronare fele diya pore, one noi, pore de sekke noi, ekbar bhat khele noi, aro ha pore, benne hele benne, aro hille ha pore o, ekbar kadile noi, aro kada pore de noi, sulum unore puron ole mane fele diya pore de noi, nuo sulum ura pore de noi, thik todrup ekbar punyo kormo gorle no obo. Monot rageba de, ekbar bap mare dhormo punyo guri dile no obo. Hoyek bojor bana 70 bojor guri dile no obo. Amoron porjonto monot rageba de. Ei jonnotte hono manye tumi jodi hono ekkan punyo ham goro, ei haman bobissote sujug ole aro jare nuo guri guri paro. Monot rageba, hakke hakke guribar, monot aoj tuliba, yen le sugi oide, parami jugol oide. Jedok tumi punyo goro, sedok tumi sugi oba de, sugi oba. Ei senotte sukkan hi obo? Logik suk obo, logottor suk obo. Monot rageba de, logik suk hi? Tiya poje, dhon dolo, ortho sompotti, ghor bari, jidu jormo lobo bekkani establish obo oi. Nam soskiti. Te margo suk hi? Srotapunno, sokridagami, onagami, orohotto margo lab guriba oi. Ei senotte ei punyo hono proyojon oi. Bojor de, tahole upasok upasika lok besi mui sidu no jani, no jani no je. Iyan mone ragebade upasok upasika lok, hono manye punyo sara hono sotto hono prani sugi obar noi. Punyo no thele, parami no thele, hono sotto hono prani sugi obar noi. Mone rageba. Ei je tumi saori diyo, saori goro. Oi na bujo? Tumi saori gorotte noi? Saori goro. Iyano otit jonomot punyor phol, danor punyo phol. Jodi dan no otta, upasok upasika lok, dano parami no thedo, saori no pelam. Edikke saori bekkune pebatte san. Oto hano tumi de gorom hobor pani tumi. Oto aoj gorom hobor pani. Tar pore saori te no pan. Hitte no pai? Dano parami nei. Aro jodi dekkong ek pocchonot moro lage bade. Hoda pujje de de, pujje de de, ekbar dile 20,000, 20 lakh, 30 lakh porjonto pujjon noi, matturi saori. Sorboccho 32 lokko tenga don noi. Ekkore 37 bojor boyos jiye goi. To saori noi. Bina karone to saori noi, to tenga loi saori, saori to oye. Dano punyo phol nei, parami nei. Bujo? Tale to upasok upasika lok, ei je tumi je babu, ei tumi je engineer oiyo, ba je tumi ei je Rohingya camp-ot saori goro, uni saori goro, je saori goro, sorkari, besorkari ok, jiyo do sa. He, saori goro, i bek otitor punyo phol, mone ragebade, bek danor punyo phol. Ei somotte ei danor phol jara jormo jormantore hin obo, jormo jormantore jara dano phol no thebo, dano parami no thebo, sei manuchun hino hule, doridro hule, gorib hule, nijo hule, Changma hoda nadong sara hule jormo hon nahi? Jara jormo jormantore parami, dano parami thebo, uccho hule, dhoni hule, sristi hule obo, saori pebo, nam jos baribo, mone ragebade, nirmate parami, parami juol obo, ei dano se dano poriyojon dorkar agede, mone ragebade. Hitte mui hongor, gorib kulottun parami punno guri no pare. Mui siyong ede, dili ene dili hale mare to hudu dan silpo mone punyo kormo guribe. Hoi na noi? Tahole upasok upasika sete mone ragebade olode danar poriyojon bide saitte olode Buddho sete, Buddho sete olode hino hule doridro no jebatte dan guribatte hoyede. Ek bak hoyede. Ar hitte, aro tiya no thele hissu noi. Ecche dan goror. He? Tara ui to ko tiya age. Songho dan tumi Buddho te hini loiyo. Tiya jodi no thele tumi ei olun niya. No olun ne noi. Tahole upasok tiya bo age bide tomar ikko iye gorotte, dan gorotte. Tahole upasok upasika lok, ei somotte Bhogoban Buddho hoyede, dan dile punyo oi, hoi jaiye lub, dhon sompodi borite nei, ei danor phole jorme jorme pan bege suk. Ei manob jibonot judi ihokal porokal judi dol guribar so, sroddha guri bege tumi dan bege guri jo, dan bege guri jo, mone ragebade. Bujo do? Hi hoyonge, dan dile punyo oi. Hoi jaiye lub, dhon sompodi borite nei, sibe jorme jorme pan bege suk, dhon sompod bori thebo, sukkan pebo, dukkan no pebo. Ei manob jibonot judi ihokal porokal dol guribar so, suge santiye thebar so, bade habore hebar so, nirban judi jebar so, sroddha guri bege tumi dan bege guri jo. Ek bak dan guri jeba. Kiribon no oba, mone ragebade. Bujo? Iye bek parami jugol obode. Mone ragebade. Ejone te dano parami. Ejone te mui hoiske honge olode manis ta hawar ikke mui mone gorong. Tiya tale bekkani oi. Manis ta second go, ditiyo bo mane te tiya bo. Oi na noi? Tiya no tale hissu noi do. Ekka ditiyo bo mane te tiya bo. Mone ragebade tiya tale bekkani oi. Bek ditiyo bo tumi moi hotte, bhante bekkani pai hotte. Tiya no pele, tiya no pele hissu noi. Oi na? Elle obo, hono debo. Bhante hotte tiya tale ei bekkani pai hotte. Tiya no tale hissu no pebe. Mane gurutto no diba. No donne de ati une gurutto no donne, he no oile de. Ekkara ati gurutto no donne. Ei somotte mada uju guri thebatte Bhogoban Buddho dan dibatte hoye de. Dan dibatte hoye de. Hono jonomot, hono kale, hono somoye jate tui hino doridro hule gorib hule jonmo no oi para. Bujo? Upasok upasika lok, balok dur hoda jabo goi, mui no hom ara. Bujo? Eke Buddho jon ami ekka ini ekkana Ram Buddho jon male de. Tahole che 8:30 bajje, aro helle do benne botte age. Jodi dega oi se nuton hoda hom, tai aro din ichu da nei ar. Hudu? O, accha, accha, goccho, oye, ekkan dol guri bade ade. Ekkan tumi amare dege para, ami tomare dege para. Accha, siyan goccho, accha, oye, upasok upasika lok, pore hoda batta hobo. Te ecche bohut punyo kormo gurila, last-e ekkan hoda hoi jangor mui tomare, ekkan guruttopurno siniba upasok upasika lok, ekkan guruttopurno hoda hoi jangor bekkunore. Ekkan olode tomare ekkan share, hoda share gorong. Upasok upasika lok, ama Alodila Bhabona Kendrot, ama Alodila Bhabona Kendrot bekkani hintu dol oye, dol oye ekkene. Ba dol.